Зэмзэ верано ке, та суредъёс борддоръёс вылысь 50 арскын кылдэм шекъёссэ вато, тэшкам гожмам интыоссэ. Но ваньзэ тазьы ватыны уг луы. Ува ёросысь Нылга школалэн покчи классъёслэн корпуссы син шорын куашка. Та кабинет логопедлэн, татын выльдыны кулэ, воштыны выжзэс, туж-туж урод. Борддоръёсыз но кыӵе шуж адско. Школа кивалтӥсь Екатерина Рылова верамъя, покчи классъёсын 170-лэсь трос дышетскисез. Шоръёзо но бадӟым классъёс выль туала юртын дышетско ке, пичиослы вожъяськыны гинэ кыле. Но туэ татын рос-прос выльдӥськонъёс ортчозы капитальный ремонт программая. Та корпусмы туж урод, туж шуж ини, нылпиослы кулэ чебер школа, умой школа. Ӧсъёс но уг но, канализация кулэ воштыны. Туннэ нуналлы план но вань, смета но вань, 1-тӥ апрельысь ужъёс кутскозы. Ортчем ар пумын Нылга школалы улосчизылэсь, Быдӟым Атыкай оже пыриськем Кирилл Ивановлэсь нимзэ юнматӥзы. Песятаез сярысь вера татысь историен дышетӥсь Алексей Рылов. Кирилл Иванов кема аръёс ӵоже Нылга школаен кивалтӥз. Те части зданий, которые планируются к ремонту, они, собственно, были построены в его годы, в годы его директорства. Ну и, наконец, пришло время, видимо, как бы как раз-таки в год его столетия поставили на очередь наше здание для ремонта. То есть это, мне кажется, глубоко символично, потому что, ну, наверное, более чем он для нашей школы не сделал никто. Кирилл Иванов кивалтэм дыръя пуктэм юрт ноку тыро-пыдо тупатъямын ӧвӧл. Учконо ке, вань тӥрлык, канаос туж вужесь. Выльдэм кабинетэзлэсь пуштроссэ син азяз пуктэ ини куинетӥ А класслэн дышетӥсез Анастасия Данилова. Шкафъёс везде луоз, нылпиослы папкаоссэс тырыны кулэ, тетрадьёсты возьыны кытын ке но кулэ. Ну, собере малпаськом, что выль, ну, ӝӧкъёс, пуконъёс, конечно же, луозы. Малпаськом, что классмы югытгес луоз, уютныйгес, шуод-а, мар-а, что стенаосмы луозы, ну, может быть, тӧдьы цвет, чтоб посветлее мед луоз шуыса. Ну и мебель, наверно, светлыйгес луоз, не таӵе пеймыт цвето. Нылга школаен ӵош элькунысьтымы эшшо 20 котыр дышетсконниос 2022-тӥ, 2023-тӥ аръёсы чаклам капитальный ремонт программае пыртэмын. Выльдӥськонъёсты ортчытыны федерал бюджетысь Удмуртилы 640 миллион манет пала уксё висъямын. Программая юртэз тупатон гинэ чакламын ӧвӧл, школаосы ӵыж-выль туала оборудование но вуоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».